Kenalin nih partner aku ketika tenggorokan aku sedang tidak sehat. OB Herbal Plus Madu. Aku pakai obat ini karena kandungannya memakai bahan-bahan alami seperti jahe, kencur, madu, dan lain-lain. Juga tidak mengandung alkohol. Rasanya hangat di tenggorokan, mampu mengurangi batuk. Bisa diminum oleh anak-anak sampai dewasa. Linknya sudah aku siapin di bawah. Silahkan untuk dicek harganya. Siapa tahu kalian cocok. Terima kasih.